Nyob zoo nawb, toj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws. Muaj ob peb lub paj nws zoo nkauj heev li os. Nyob zoo nawb peb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua tus. Ntawm no kuv yuav tham me ntsis txog qhia tus tsob tshuaj tawg paj daj daj ntawm no nawb. Tsob tshuaj ntawm no ces yog ib tsob tshuaj noj tuag. Peb Hmoob ib txwm noj tej tsob tshuaj no tuag mus lawm xwb nawb. Nyob zoo nawb, luag ib txwm tej laus ib txwm hais tias tawg paj tshab tshab txiv txiv noj ab ab li ces yog tej tsob tshuaj no nawb. Cov tshuaj ntawm no ces yog leej twg noj lawm ces nws kuj tuag lawm xwb os. Ces nws kuj yog ib tsob tshuaj lom tib neeg txoj sia thiab txov tib neeg txoj sia nawb. Yog leej twg noj ces tuag ncaim lub ntiaj teb no mus lawm xwb os cov phooj ywg. Ntawm no kuv yuav piav me ntsis qhia txog rau peb cov Hmoob hais tias peb cov Hmoob nyob rau Nyab Laj teb ib txwm thaum tsis tau txog 2000 xyoo los, thaum ntawd tsis tau txog 2000 xyoo, tib neeg cov poj niam tsis tau muaj kev khiav moog rau Suav teb. Yog niam txiv, ib nkawm niam txiv tias lawv sib cav sib ceg los yog ib leeg nrhiav ib leeg, ib leeg tau ib leeg mas poj niam los yog txiv neej leej twg chim dhau lawm ces yuav mus muab tsob tshuaj no coj los daws txoj sia kom tu, coj los tua txoj sia kom tu, ncaim lub ntiaj teb no ploj moog kom ib leeg tsis txhob pum ib leeg li xwb nawb. Zoo li peb Hmoob ces ruam tshaj plawg li. Thaum muaj kev sib npau taws ces cia li mus noj tej tsob tshuaj no tuag xwb. Muaj coob leej ntau tus thiaj li tau noj tsob tshuaj ntawm no tuag mus lawm thiaj tseg tej me tub me nyuam ua ntsuag cia. Tsob tshuaj no kuj yog ib tsob tshuaj kws nws tua tuab neeg txoj sia xwb, nws tsis yog ib tsob tshuaj noj cawm tau tib neeg txoj sia nawb cov phooj ywg. Ntawm no kuv yuav qhia me ntsis txog hais tias thaum peb Hmoob nyob Nyab Laj teb no, thaum tsis tau txog 2000 xyoo mas cov poj niam thiab txiv neej lawv sib cav sib ceg lossis cov tub ntxhais raug sib txiav txoj kev hlub tsis pub sib yuav tias lawv kuj noj ntau tsob tshuaj no kuj tuag mus lawm. Tsob tshuaj no nws kuj tsis yuav tas noj ntau nawb, nws noj peb lub ntshis thiab noj peb daim nplooj xwb ces kuj tuag mus lawm os. Tsob tshuaj ntawm no yog ib tsob tshuaj twm heev li. Yog leej twg noj raug ces leej twg tau tso lub nplaj teb no tseg thiab leej twg tau tag sim neej mus ntxiv li lawm, mus ua ib pawg av tsis muaj ib hnub sawv tau rov qab los li os cov phooj ywg. Ho nyob li tam sim no ces peb cov poj niam Hmoob nyob rau Nyab Laj teb ces thaum puv 2000 xyoo los txog nim no, lawv muaj txoj kev hais tias yog niam txiv tsis sib haum, sib cav sib ceg ces lawv kuj khiav mus rau Suav teb lawm xwb. Lawv tsis li yuav mus noj tsob tshuaj no tuag zoo li yav ua ntej uas tsis tau txug 2000 xyoo ntawd. Ces thaum tsis tau txug 2000 xyoo, ces leej twg sib npau taws ces tsiv mus muab tsob tshuaj no coj los daws txoj kev chim xwb. Daws txoj kev chim tsis yog daws kom zoo, ho daws ces tag nrho yus ib sim neej li xwb os cov phooj ywg. Zoo li tam sim no cov tib neeg no muaj txoj kev hais tias niam txiv tsis sib haum ces sib npau taws, ces khiav mus rau Suav teb lawm xwb. Khiav mus rau Suav teb lawm ces ib yam li kuj yog hais tias tuag tso lub nplaj teb no tseg lawm, ces tus txiv kuj nrhiav tsis tau thiab, tab sis nws tseem muaj txoj sia nyob. Ib hnub twg nws kuj rov qab tau los ntsib niam txiv kwv tij neej tsa thiab nws kuj rov qab tau los saib, yog muaj me tub me nyuam ces ib hnub twg nws kuj rov qab tau los saib nws tej me tub me nyuam dua ib zaug ntxiv thiab. Ho yog noj tsob tshuaj no tuag lawm ces tag nrho nws sim neej nws kuj sawv tsis tau rov qab los thiab nws kuj rov qab saib tsis tau nws cov me tub me nyuam thiab niam txiv kwv tij neej tsa ib zaug ntxiv li lawm os cov phooj ywg. Thaum xaus no thov hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, hais tag nrho rau peb cov poj niam Hmoob uas nyob Nyab Laj teb lossis nyob txhua lub teb chaws, yog tej thaum muaj kev nej ob niam txiv sib caav sib ceg lossis muaj kev sib nrhiav dab tsi los tsis txhob muab tsob tshuaj no los daws rau nej txoj kev chim na. Muab tsob tshuaj no daws nej txoj kev chim ces tag nrho nej ib sim neej lawm xwb os. Yog hais tias thaum twg nej ob niam txiv tsis muaj kev sib haum xeeb lossis nej sib cav sib ceg lossis tias tub ntxhais tias raug niam txiv sib txiav txoj kev hlub tsis pub sib yuav los tsis txhob muab tsob tshuaj ntawm no coj los daws nej txoj kev chim na. Yog muaj kev sib npau taws dab tsi los khiav mus koom cuav kwv tij neej tsa, ib hnub ob hnub siab zoo ces mam rov qab los xwb. Es tsis txhob mus muab tsob tshuaj ntawm no coj los noj daws yus txoj kev chim, ces tag nrho yus ib sim neej lub cev tuag tsis yuav lwj mus ua av li xwb, tsis muaj ib tug ntsuj plig rov qab mus thawj thiab tau li lawm os cov phooj ywg thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua tus. Hais rau cov tub ntxhais hluas na, tsis txhob muab tsob tshuaj av ntawm no coj mus daws nej txoj kev chim os. Txawm nej sib hlub tsis sib tau los nej ua ib hnub yeej tau xwb, nej tsis txhob muab tsob tshuaj no coj mus daws nej txoj kev chim. Vim hais tias tsob tshuaj no nws yog ib tsob tshuaj tua tib neeg txoj sia xwb, nws yog ib tsob tshuaj av nkaus xwb, tsis yog hais tias muaj ib yam dab tsi coj los cuam tshuam rau hauv nej lub neej es nej thiaj li tau mus noj tsob tshuaj no thiaj li tau tuag. Tiam sis tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj kws lom tib neeg txoj sia xwb, noj ces kawg tuag li xwb os cov phooj ywg. Thaum xaus no thov foom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es yog leej twg pom zaj video no lawm ces tsis txhob noj tej tsob tshuaj no na. Tej tsob tshuaj no yog tshuaj lom tib neeg txoj sia, tu nrho mus ces tsis muaj ib hnub sawv rov qab los tau li lawm os. Thov foom sawv daws kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb.